Sabatum infra hebdomadam decimam quartam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus apostoli suis, non es discipulus super magistrum, nec servus super dominum suum. Sufficit discipulo ut sit sicut magister eius, et servus sic dominus eius. si patria in familias beelzebul vocaverunt quanto magis domesticos eius. ne ergo muerit diseos nihil enim esto pertum quod non revelabitur et occultum quod non cietur quod dico vobis in tenebris dicite in lumine et quod in aure auditis predicate super tecta et nolite timere eos cui occidunt corpus animam autem non posunt oxidere, Sed potius, eum timete, cui potest et animam et corpus perdere in geena. Non ne duo paceres asse veneunt, et unus exilis non cadet super terram sine patre vestro. Vestri autem et capilli capitis omnes numeratis sunt. Nolite ergo timere, multis passeribus meliores estis vos. Omnis ergo qui confitebitur me coram hominibus, confitebor ed ego eum coram patre meo qui es in celis. Qui autem negaverit me coram hominibus, negavo ed ego eum coram patre meo qui es in celis. Verbum Domini En aquel tiempo dijo Jesús a sus apóstoles, Un discípulo no es más que su maestro, ni un esclavo más que su amo. Ya le basta al discípulo con ser como su maestro y al esclavo como su amo. Si al dueño de la casa lo han llamado Belcebú, ¿cuánto más a los criados? No les tengáis miedo, porque nada hay cubierto que no llegue a descubrirse, nada hay escondido que no llegue a saberse. Lo que os digo de noche, decidlo en pleno día. Y lo que escucháis al oído, pregonadlo desde la azotea. No tengáis miedo a los que matan el cuerpo pero no pueden matar el alma. No, temed al que puede destruir con el fuego alma y cuerpo. ¿No se venden un par de gorriones por unos cuartos? Y sin embargo, ni uno solo cae al suelo sin que lo disponga vuestro Padre. Pues vosotros hasta los cabellos de la cabeza tenéis contados. Por eso no tengáis miedo. No hay comparación entre vosotros y los gorriones. Si uno se pone de mi parte ante los hombres, yo también me pondré de su parte ante mi Padre del Cielo. Y si uno me niega ante los hombres, yo también lo negaré ante mi Padre del Cielo. Palabra del Señor. Αρκετόν το μαθετέ έχει να καίνετα η χωσχο διδάσκαλος αυτού, καί χωδούλος, χωσχο κύριος αυτού. Έι τον οικοδεσπότεν βεέλσεβουλ επεκάλεσαν, πόσο μάλλον τους οικιακούς αυτού. Με ούν φοβεθέτε αυτούς, ουδέν γαρεστίν και χωδουλος χωσχο κυριος αυτου ει τον οικοδεσποτεν βεελσεβουλ επεκαλεσαν ποσο μαλλον τους οικιακους αυτου με ουν φοβεθετε αυτους ουδεν γαρεστιν και καλουμένων, χω ούκ αποκαλουθέσεταϊ, καί κρυπτόν χω ούκ νοσθέσεταϊ ο λέγω χυμήν εν τε σκοτία, είπατε εν τε φωτί, καί χω εις το ους ακούετε, και ρίξατε επί των ντομάτων. Καί με φοβείστε, από τον αποκτενοντον το σώμα, τεν ψυχέν με δυναμένον αποκτειναι Φοβείστε δε μάλλον, τον δυνάμενον καί ψυχέν καί σώμα απολέσαι εν γέναι. Ουχή δύο στρουθία ασαριού πολέιταϊ καί χέν εξ ού ο πεσέιταϊ επί τεν γέν άνεο του πατρός χυμών χυμών δε καί χαϊ τρίχες τες κεφαλές πάσαϊ ερυθμεμέναϊ έισιν με ούν φοβέστε πολλών στρουθίων διαφέρεται χυμέις πας ούν χώστης χομολογέσαι η ενεμόη έμπροσθεν των ανθρώπων, ομολογέσου καγό εν αυτό έμπροσθεν του πατρός μου του εν τοις ουρανόης. Χώστης δάν αρνέσαι τα ημέ έμπροσθεν των ανθρώπων, αρνέσω μα η αυτόν έμπροσθεν του πατρός μου του εν τοις ουρανόης. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.